Kab mob sib kis los ntawm kev ua nkauj ua nraug yog ib yam kab mob uas yog nws mob raug rau leej twg lawm, yuav noj tsis qab pw tsis tsaug. Nyob zoo, ntawm no kuv Vaj Xeem Hawj yuav coj peb los paub txog ntawm cov kab mob sib kis los ntawm kev ua nkauj ua nraug, tsis hais cov kab mob noom nais thab, noom nais thias, hom nkaij, syphilis, xwb las, loos khaum, tsis phem. Nws yog ib yam kab mob uas nws kis los ntawm ib tug hluas nkauj los yog tus hluas nraug uas muaj phej xam phas, ci cab kas pw ua ke tas li ob ham mus rau tsib hnub. Cov xwab uas nyob rau hauv nws yuav muaj yog plaub yam, tsis hais cov xwab las, xwab bacteria, xwab protozoa, xwab chlamydia. Tsis tas li ntawd nws yuav ua rau yus hnov nqaib laim, chua leeg, mob qaib nkag, kub xib tes xib taw. Tsis tas li ntawd hnov zoo nkaus li ntsaum plev plev rau yus cov leeg. Tsis tas li ntawd mob ntev mus ntev tuaj cia li ua rau yus tawm pob nyob rau tsis hais tej nraub qaum los yog tias qhov muag ntawm caj pas. Tsis tas li ntawd nws yuav xoo ib co pob liab liab los yog tias zoo nkaus li nqaij hlav nyob rau hauv yus qhov chaw mos. Tsis tas li ntawd yog hais tias ntev ntev yus kho tsis zoo los yog hais tias yus hav xam nws tsis zoo tu qab, ntev mus ntev tuaj, ces nws yuav muaj peev xwm yog hais tias mob rau tus txiv tsev tus txiv neej nws yuav ua rau yus cov nab xwab ntawd nws tsis muaj zog. Tsis tas li ntawd nws yuav ua rau yus txoj hlab zis ntawd nws yuav xaj mwaj thiab av xej mob loj zuj zus. Ho yog hais tias mob rau tus niam tsev nws txawm coj coj khaub ncaws dawb loj loj tsw ntxhiab tsw phem no ces yuav rau tus niam tsev ntawd xam maj muaj me nyuam tsis taus thiab coj khaub ncaws dawb loj tshaj qhov qub tuaj, thiab nws yuav tawm pob tsw ntxhiab tsw phem muaj cov a kas zoo li kuv hais puag ta ntawd. Yog hais tias tam sim no koj tab tom yog tus niam tus txiv tus phooj tus ywg tus nkauj tus muam uas muaj a kas li kuv hais no txhob ua siab deb, kuv Vaj Xeem Hawj ua hauj lwm nyob rau hauv xum ntu les xub qab phaj, zoo siab muab qha pwv txam thiab muaj ib tug dej tug tshuaj uas nws ua puag sab Amelikas teb los. Tus tshuaj no yog ib tug kuab tshuaj ntsuab uas nws muaj yog 280 yam nyob rau hauv. Thaum nws noj mus lawm nws yuav mus pab rau koj cov roj ntsha liab roj ntsha dawb kom nws muaj muaj zog. Nws xam maj mus ntaus tau tus xwab ntawd kom nws ruam thiab xam maj pab koj cov ntshav dawb nws noj tus xwab no zoo. Yog hais tias tam sim no koj tab tom yog tus phooj tus ywg tus niam tus txiv uas mob txhob ua siab deb, kuv zoo siab muab qha pwv txam rau nej sawv daws. Thov tsaug ntau.